Hoki mai anō ki te karere, ka nuka ki te ao, a tērā tētahi wheketere hou kei te pokapū o Ruatōrea e tū ana, e whakamahi ana i te rākau kānuka hei rawa. E ai ki te whānau nā rātou te kaupapa o Nuka i kōkiri, he mea whakatupu mahi, he mea whakatupu rawa hoki te kānuka, ā, ko ngā hua ka puta ki ngā kaipupuri whenua o Ngāti Porou. Kei a Irena Smith nō te kapa o Taioro News ngā whakamārama. E tupu kaha ana te rākau kānuka i ngā whenua o Ngāti Porou. Ināianei, kei te whakarangatira ake mō ōna tino whakamahinga nā roto i te mahi rangahau me te pūtaiao. You can put this on your compost. The black char is like a skeleton and so it'll absorb all the haunga. So you can put them down your long drip. You can run water through, has purification properties. Kua whakatuwherahia e te Tarahiti o Nuka tā rātou kaupapa e whakawera ana i te rākau kānuka kia hua mai ētahi rawa hou. Kua waimaria ngā ngā tāngata e whiwhi whenua ana ka taea te mau mai ki konei i runga i te wā ana hei huri hei oranga tonu mō rātou. Kua 10 tau neke atu rātou e mahi tahi ana me Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau ki te rapa i te ara tika hei whai Kia puta ai he oranga mā ngā kaipupuri whenua Māori o Ngāti Porou. Ā, ka tika te whakaaro, you know, mehemea i konei a Apirana Ngata mā, ā, you know, a Api Mahuika mā, oh, ka koakoa rawa atu rātou mō tēnei taonga kua tau mai ki roto i te, te iwi o Ngāti Porou. Nā ngā pūtea āwhina a te kāwanatanga ka hokona tēnei o ngā mihini, te mea tuatahi i Aotearoa whānui. And in this reactor we will what we call pyrolyze the wood. Nā ēnei tohunga nō te whenua Netherlands te mihini i hangaia. Kua mau mai ki Ruatōrea me te whakangungu i ngā kainoho o konei hei mahi mā rātou. Yeah, a lot of whānau work to get this far. I tua atu i ngā maramara rākau, te waewae kauriki me te hinu, kua whakamātauria hoki ētahi inu wai kānuka. Engari nga rawa koto ko puta, na to, e ka, e ka tuwhiri, engari puta koto mai wini tere tūmomo tong. Ano, te māni koto take. Kānuka. Kānuka, yeah, yeah, kānuka, wa pai ke te, nuka. Ke hae koto ngā me e rua. Te kānuka me te mānuka. I tēnei wā kei te tatari rātou mō ngā whakaaetanga hoko kai, kātahi ka āhei a Nuka ki te tūwhera i te kuaha ki ngā mākete o te whenua, o te ao. Irena Smith, Taioro.